Sisimiuni timersoqatigiiffinni SAK-mi S-68-imilu isikkami arsaattartut angutiinersimasut ukiorpassuarni imminnut isaasalerlugu akerariittuareersimallutik ataatsimuulerniarlutik isumaqatigiissimapput kattullutillu. Klubbit taakku arsaattartui ukiuni kingullerni ikiliartuinnarsimapput, tamannalu pissutigalugu nunatsinni pissartanngorniunnernut angunniartarnerat ajornakusoorsissimalluni ukiunilumi arlaqartuni nunatsinni pissartanngorniunnernut peqataasarsimanngillat. Kattunnikkullu anguniarneqarpoq Sisimiormiut pissartanngorniunnermi peqataasaleqqinnissaat. Qujanartumik ukioq manna S-68 SAK-llu angutiinersimasut arsamik kattunnissaat iluatsissimavarput. Siorna misilipparput, kisiannili siorna torrutiinnavillugu immaqa oqaatigaanni piareersarnartaqanngitsumik kattuteriarpugut, tupinnanngitsumik siorna aamma iluatserujussuanngilarput, aamma tupigusuutigivallaanngilara uanga. Ukioq mannali pilersaarusiornerulluta ingerlapparput. Taamaalillutalu S-68 SAK-llu angutiinersimasut ataatsimoorlutik arsaqatigiissinnaanerat pilersaarusiornerullugu angusinnaasimavarput, tassa siunertaraavoq una taama pinitsinnut Sisimiormiut isikkami arsaannermi una tamakkerlugu unammersuarnermut naggataarnersiornermut peqataatinneqarnissaat, tassa taanna siunertaralugu SAK S-68-ilu ataatsimoorluta kattussimavugut. Siorna misilikkaluarassiuk iluatsinngitsuulaarneranut suna peqqutaava? Siorna tassa pissutaanerpaasimassaaq Siumup pilersaarusiornagu piffissami sivikitsuararsuarmi isumassarsiaralugu torrutiinnapajaarlugu aallartikkatsigu, kisianni aamma siorna anguniuttoqarpallaannginnami. SAK-mi sungiusaasoq arsartartorlu Hans Carl Olsen, S-68-imilu arsartartoq Qillaq Jensen inuusuttoq kattunnissamut isumaqataasimapput sungiusaraangamik arsartartut ikilisimammata. Trænernerit tamatigut ima amerlarujussuarneq ajorpugut. Aatsaat ukua anguniunnerit qanilligaangata takkussuuttaramik. Taava træneratta ilaanni arfineq-pingasuinnaat tallimat qanilligaangat aatsaat 14 15-inngortarnikuuvugut. Baanimiittussallu aqqaniliusussaagamik taavalu amigartarlusi taamaalillusilu immaqa anguniunnissamut periarfissaqarasi imatut imaluunniit peqataaniarnissamut aporfiusarsimava? Suu, tassa pissanganartarnikuuvoq træneriaraangatta ilaa amigartaratta 11 mandsimulluunniit naammannata taava anguniunneq qanillisoq neriuttarluta inoqassalluta tassami. Qujanartumik takkuttarpoq kisianni sungiusarneqarneq ajorami angusarissaarpallaarneq siuliani. Qillaq, S-68-imi qanoq inissisimasimava kattunnissarsi sioqqullugu? Sungiusartarpugut taava amerlalaartarluta ilaanni ikittarluta. SAK-nik inuusunnerungaatsiarpugut S-68-imi. Taava kattunnerput iluaqutigalugu misilittakkatigut ineriartortippaatigut. Amerlassusersimi qanoq issimava? Immaqa qulingajaat sinnerlugilluunniit. Taava silammut nooqqaaraangatta amerlasaraluarpugut aasiit ingerlanerani ikiliartorujoortarluta. Suna peqqutaasimassanerpoq. Peter, kattunnissaq taanna misileriarassiuk siorna massakkullu ukioq manna aamma ingerlateqqillugu iluatsillusiuk. Qanormitaava igineqarpa taamatut eqqartorneqalermat Sisimiormiut arsaattartui ataatsimuulertariaqartut nunatsinni pissartanngorniunnerni ilaasoqartassappat? Qujanartumik nuannaartut amerlanerupput qujasullu. Tassami allatut ajornaqigami ukiuni kingullerni Sisimiormiut qanga amerlasoorujussuusarnikuupput håndboldertartut, nuna tamakkerlugu GM-imut ilaasartut aamma arsaattartut. Kisianni ukiuni kingullerni Sisimiormiut ilaasarnerat akuttoriartorami. Qanoq iliuuseqartariaqarpugut Sisimiormiut kingumut naggataarnersiornermut ilaasassappata. Qujanartumillu una taanna siunertaralugu ingerlaleratta isumaqarpunga nuannaartut amerlanerujussuusut aamma qujasut amerlanerusut aamma suleqatigiinneq siunissami pitsaasumik ingerlakkutsigu pilersaarusiorluarlugulu ukiut tulliuttut ingerlanissaa eqqarsaatigalugit. Aasaq manna Ilulissani peqataasut angutit inersimasut ukiui eqqarsaatigalugit inuusuttuupput. Ukiunut tullernut isumalluarneq. Taava sullinneqarluarunik, aallunneqarluarunik Sisimiormiut isumalluarnartunik arsaattussaqarput. Peter Olsenip qularinngilara kattuttoqarsimanngikkaluarpat nunatsinni pissartanngorniunnissamut SAK S-68-illu annguttarnissaat ajornakusuussagaluartoq. Tassa ajornakusoorpoq. Pissutigalugu soorlu uku oqareersut. Qulit missaanni, qulit inorlugit. Taava paani tamakkerlugu atorneqassaguni inuit sivi missaanniittussaagaluarpoq holdi ataaseq. Aamma taartimaatit eqqarsaatigalugit arsartarnissarlu. Paani tamaat eqqarsaatigalugu sungiusartarnissaq pitsaasimillu aamma sungiusaasoqarnikkut ingerlanissaq eqqarsaatigalugu avissaarlutik ingerlagunik tamarmik inuttassaaleqillutik nukiit avissaarlugit Sisimiormiut sanngiinnerullutik ingerlassapput. Kisianni nukiit ataatsimmut kattullugit takutippaat unammersuarnermi pitsaasumik aamma angusaqartoqarsinnaasoq. Qillaq, ataatsimuulerassi arsaattartut soorlu S-68-imi taakku peqataasartut qanoq isumaqarfigivat? Ataatsimoornerput iluarivarput tamatta. Aamma sungiusarnermi amerlanerulluni pimoorussineq annertunerusarami sukataarnarnerulluni. Sisimiormiut SAK S-68-illu ila qangalili imminnut unammisartuupput. Taanna klubbip tunuliaqutaanera qanorlu ateqarnera taava peqqutaavallaarunnaarpa? Suu, tassami Sisimiut timersornikkut nuiseqqinniarutsigu pitsaanerpaamik taamatut. Suu. Hans Karl, illimmi qanoq isumaqarpit, imaluunniit isumaqarpisi arsaattartut tassani ataatsimuulerassi qanoq igineqarpa? Ima klubbimi tassa iluarisimaartorujussuarput, ila pikkorissut immikkoorrattut tassami arsaattartut immikkooqqanikuugatta sivisuumik. Taava kattukkatta sungiusarnermi amerlanerusalerluta 20 angusalerpagut. Unmitsinnut unammisinnaalluta sungiusarneriinnarmik. Aamma klubbimi qanoq tunuliaqutaqarneq imatut apeqqutaavallaarsimanngila ilissinnut? Suu, apeqqutaanngilaq tassami. Taamaallaat nuannaarutigaarput Sisimiuni, Sisimiormiut GM-imut ingerlaqqissinnaasalermata. Taamatut kattunnersi illit qanoq malugiviuk, oqarputit tassa arsarsinnaalerpusi sungiusarneq ataaseq immissinnut unammerujorlusi. Sutigut aamma iluaqusiva? Holdinngornerujussuuvoq massakkut ataqatigiissaaq qanoq ataatsimoortarpugut massakkut taakkua S-68 SAK-llu ataatsimuulernitsinni trænilernermi aamma inuit allat aggeqqusaqattaarlugit immikkut attavigisaraluarlugit massakkut taanna holdiinnaq ataaseq. Sisimiuni una arsaattartukillinikooq amerlajunnaarsimappat? Tassa qanoq kisianni Sisimiormiut arsartartui ikittuararsuupput tassami. SAK-mi avissaaqqiallaratta iluaqutigisarnikuuagut ilinniartut. Ilinniartut amerlaqutigisarnikuuagut maangartut. Kisianni aamma taakku aallartarput ilinniareeraangamik imaluunniit aasalernerani aamma soorlu illoqarfimmi allami najugaqarsimagunik taava aasarsioreertarlutik angerlarallartarput. Tassa taanna misigivarput ima ukioq futsalimik ilagereerlugit, træneqatigisareerlugit, anguniunni pilermat aallakaapput amerlasuut ikilillutalu. Peter, arsaattartut amerlassusiat qanoq illit nammineq malugisimaviuk, ikiliartuinnartunuku? Ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit Sisimiormiut arsaattartui arsarusuttartut amerlagigaluarput. Kisianni una ajornartorsiutaasartoq sungiusariarnissamut takkuttartut ikittuararsuusarnerat. Aamma ukiut marluk pingasut matuma siornatigut Sisimiuni anguniuttoqalermat piffissaq nallerluinnarmat takkutikaapput. Tassa ajornartorsiut aamma taanna SAK-mi isikkami arsarnermi immikkoortaqarfik suliassatta ilaat sungiusariarneq kajumernartuussaaq, arsariarneq kajumernartuussaaq, imaanngilaq unammersuarnermut anguniuttoqalersorlu aatsaat arsariartarneq. Tassa aamma suliassatta ilagaat taanna. Qanoq kinguneqartarami taamatut soorlu aatsaat unammersuarneq aallartilluinnarpat sungiusariartut takkuttarnerat? Tassa qasujaassutsikkut taavalu holdip ataatsimoorsinnaanera taakku marluk sunniuttarput imaannaanngitsumik. Arsartut imminnut ilisimaarialluinnartussaagamik aammalu sungiusarsimasussaallutik anguniunnermi ajugaallutillu ingerlaqqissagunik naggataarnersiornermut. Tassa piareersarsimagussaagamik. Piareersarneqaratik anguniunnermut ilaaginnartarneq isumalerujussuunnginnami. Qillaq, ilissi aamma taamatut misigisarpisiuk soorlu aatsaat unammersuarnissaq qanilliliivikkaangat takkunniartoqartarluni? Misigisarparput sungiusarnerni amerlanngeriarluta anguniunneq imaluunniit unammersuarneq nallileraangat aatsaat amerlatsittarluta. Taanna aamma uagut misigisarparput. Taava sutigut malugisarpisiuk soorlu sungiusaleraangassi ilissi qangali sungiusaraarsut aatsaat allat takkuttut? Qasujaassutsikkut nikingasarpugut taavalu arsarsinnaanerput annertunerulaartarluni. Immissinnullu aamma sungiunniarnissassinnut? Suu, immitsinnut aamma sungiutinngitsoorluta iluamik anguniuttoq. Tassami unammisarpugut. Maannakkut tunniussiuk soorlu taamatut misigisaqartarunnaassagunarpisi soorlu aatsaat GM-ertoqaleraangat pissartanngorniuttoqaleraangat takkussuuttoqartarluni? Suu, aasaq naallugu maannakkut sungiusarpugut kattukkattali amerlasarlutalu. Neriunnarpoq taamaarujussasugut pitsanngoriartuinnarluta. Hans Kaali, taanna ilissinnut qanoq sunniuttarsimava soorlu aatsaat pissartanngorniuttoqaleraangat takkussuuttarneq? Ukua trænertartut imminnut nalunnginnerugamik. Taava aatsaat takkuttut ila kingusinaarlutik arsariaaserput nalugamikku inissittaratta assigiinngitsunik. Taava asuli inissikkaangamik arsarneq tamaat ammartarami akeqqami. Imatut misiginartarpa soorlu aallaqqaataani ingerlaniarsarilerluni ukua kingusinaarlutik takkuttut pissutigalugit? Suu, nukinnik atuinartorujussuuvoq holdimut. Ukioq manna 2022-mi pissartanngorniunnissamut anguniunneq ingerlanneqarmat Sisimiormiut Maniitsormiullu anguniupput. Maniitsumi ingerlanneqarpoq. Holdit marluinnaavugut, Aqissiarlu SAK-lu. Unamminerit marluk immitsinnut naapippugut marloriarluta. Siornatigut pingasuusaraluarpugut S-68 SAK Aqissiaq. Ulloq siulleq ajorsariarluta 4-2, taava aqaguani ajugaaffigivagut 5-1. Qanoq misigivisi angukkassi? Assut nuannerpoq, ima qangali GM-imut angunnikuugatta pilluarnartorujussuuvoq. Suu, nuannarujussuarpunga taavalu qanoq oqassanerpunga, pilluarlungalu. Unamminerup ingerlanerani kinguaqqaarluta angugatsigit taava nuannaarutiginerpaavara anguniunnermi. Nuannaangaarama, nilliangaarama Sisimiut sajutsilaarpoq. Tassa oqaatigineqarmat Sisimiormiut ukiorpaalunni peqataasimanngitsut isikkamik arsaannermi inersimasuni. Ukioq qassit peqataasoqannginnami? Eqqaamanngilara ukioq qasserpiaanersut. Qangalilaarli. Eqqaamaqqissaanngilara ukioq sorliunersoq. Kisianni Qasigiannguani taamani ingerlanneqarmat Qasigiannguani peqataapput. Kingullermiugunarpoq. Maniitsumut anguniukkiartoramik umiatsiaaqqanik kujammukarsimapput aammalu utimut. Nunatsinnilu pissartanngorniunnissamut angukkamik aamma umiatsiaaqqanik Ilulissanukartariaqarsimapput aammalu utimut. Naak umiarsuaq timmisartorluunniit ilaaffigissallugit orniginartinnerusimagaluarlugit. Anguniunnissaq aallartimmalli Maniitsumukartussaammata angallanneq imaannaanngitsukasiugami angallannissaq taanna pilersaarusiorparput. Taavalu Maniitsuminngaanniit Ilulissanut aamma ingerlaqqittussanngormat aamma angallanneq Aamma imaaliallaannagassaannginnami kisianni tassa angallatinik angivallaanngitsunnguanik angallateqartariaqarsimavugut. SAK Isikkami Aqernermi Mikoortarfianinngaanniit soorunami ajunnginnerpaamik angalanissaat anguniarlugu umiarsuaq apeqqutigisimagaluarparput. Avannamut Ilulissat tungaanut ingerlagussaaq aamma taava Ilulissaninngaanniit aamma Sisimiunut. Kisianni ulikkaaqqavoq avannamut inissaqannginnami allatut ajornartumik umiatsiaqqanik taama taasinnaagutsigu tassa angallateqarluta ingerlasariaqarsimavugut. Qanoq isumaqarpit nammineq taakku aqqutigisariaqarmata aammalu avannamut taama ungasilaartigisoq? Tassa isumaqatigisorujussuunngilara uanga nammineq inuttut isumannaatsumik angallanneqartussaammata pinngortitarsuaq nalunngilara angallavigiuaannartuakkut qanoq iliallannikkut ulorianartunik saqqummersoqarsinnaasoq. Aamma inuup kukkuneratigut qanorluunniit pisoqarsinnaammat. Tassa aningaasaliisartut timersornermut aamma apeqqutaasorujussuugamik isumannaatsumik angalanissamut. Ullumikkut isumannaatsumik angalassagaanni aamma akisuukasiugami. Taamaattumik aningaasaqarneq aamma pitsaasuusariaqarpoq isumannaatsumik angalassagutta. Ingammik aasaq manna silarput unerisimanngikkaluarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Pingaartumik Ilulissaninngaanniit kujammukarneq eqqaassagaanni sila anorlersoq ingerlannikuupput. Tassa isumannaatsumik angalanissaq eqqarsaatigalugu tassa akisugamik angalaneq aamma paasiniaannikuuvugut inunnik angallassinnaanernut akuerisaasunik. Kisiannili taama aningaasanitik tigoriaannarnik peqartiginnginnatta allatut ajornartumik angallatut taakku atortariaqarsimavugut. Qillaq, illit qanoq isumaqarpit taamatut angalasariaqarassi umiatsiaaraannarnik Piitap oqarneratut? Naammalu akueriinnarlugu, akueriinnarparput GM-imut ilaasinnaagatta tikissinnaallutalu. Illimmi Hans Kaali? Tassa ajunngilaq aqqutissaqannginnermi, tassami aqqutissaqannginnatta taakkua atortariaqaratsigit akuersaarneq. Nunatsinni pissartanngorniunneq Ilulissani aallartimmat SAK-meersut amerlanersaat siornatigut inersimasut pissartanngorniuttarneranni ilaasarsimanngillat. GM-imut misilittagallit ilaasut holdimi pingasuupput, sinneri aatsaat GM-imi misigivaat. Gennemsnit 22 eller 22. Qanoq unammilerassi taanna malugivisiuk ukununnga inersimanerulaartunik immaqa aammalu pissartanngorniunnermik misilittagaqareersunik? Unamminerit tamarmik sakkortupput. Aamma pissanganarami ima aatsaat misiliilerluni taamatut. Timikkut ajorsarnerulaarpugut taavalu misilittakkatigut annikinnerugatta arsartariaasianut paasinnittarnerput annikinnerulaarmat taanna uanga malugivara. Sungiusalaakkagut atorpagut taakkua. Kisianni aatsaat immitsinnut ila akuleruteqqammaratta suli immitsinnut nassaarisassaqaratta piareersarnikuusagut atorpagut. Misilittagaqarnerlumi ilinniarfigiuaannartoq oqaatigineqartarmat aamma ilinniarfigaarsi. Ilinniarfigaarput. Taava suunuku eqqumaffigisariaqarisi aappaagussamut? Sungiusarneq, qasuaallisarneq taavalu ataqatigiinneq annertuneruppat pitsaanermik angusaqarsinnaavugut. Tassa taakkua sungiusarnerit, ataatsimoornerit immitsinnut ilikkarluarluta. Sukasaatigaarput ilaanerput, trænerusussusillit amerlipput aamma. Qujanartumik. Piitaq, qanoq misigisaqarfigaagit malittarilerakkit taamatut unammersuarnerup ingerlanneqalernerani? Tassa kissaatima annerpaartaat Sisimiormiut inuusukaartaasa unammersuarnermut naggataarnersiornermut ilaallutik namminnerlutik misiginissaat. Uanga nuannaartorujussuuvunga aamma Ilulissani isiginnaarakkit angalanera eqqorlugu. Assorsuaq nuannaarutigaara namminnerlutik misigimmassuk. Taavalu sinerissami arsartartut holdi allat ukiuni kingullerni pissartanngorniunnermut ilaasartut aamma naapikkamikkit. Tassa ilikkarnarnerpaaq nammineq isinnimi namminerlu malugalugu. Tassa siunissamut perorsaatigissavat aamma ukua arsartut inuusoqigamik aamma suli inuusuttunik allanik siunissami ilassaqaramik maannamut. Isumaqarpunga nuannaarutissaavoq Sisimiormiunut tamanna. Ukiut tulliuttunut isumalluarneq pigissavarput. Angusaat soorunami immaqa pitsaanerussasoq neriuutiginaraluartoq, kisianni peqataanersi nuannaarutigiinnarneruarsi ilaasaleqqimmat SAK. Tassa tamaasa. Ilulissani peqataasut holdit arfineq-pingasuupput. Arfineq-pingasuninngaanniillu normu femmitut inissinnera pitsaanerpaat tallimat akornanni inissinnera inuusukkaluaralutik ukiuni kingullerni peqataaneq ajoraluarutik angusaat nuannersorujussuuvoq, tulluusimaarnartorujussuuvoq. Aamma perorsaatigissaqaarpat. SAK-p isikkamik arsaannermi immikkoortortaata suna ukiuni aggersuni eqqumaffigisariaqarpa Sisimiormiut isikkamik arsaannermi peqataajuaannassappata? Tassa SAK isikkamik immikkoortortarfia suliassani ulikkaarpoq. Assersuutigiinnarlugu sungiusaasunngorujussuupput sungiusaasullu. Sungiusaasoreersullu. Taavalu nutaat aamma takkuttussat. Arsartunut sakkussaannik tunniussinissaat taavalu sungiusaasumut pikkorissaanerit assigiinngitsut illup iluanilu silamilu. Anguniagassat tamakku ilagivaat aamma arsartartut kattuffiat KAK qanimut suleqatigissavarput. Suliassalerujussuuvugut Sisimiuni. Ukiuni kingullerni Sisimiormiut arsaanermut naggataarnersiornermi peqataajuaannassappata. Annertuunik suliassavarput. Maannamut siunniuteqqaarput. Arsartartut kattuffiat KAK qanimut suleqatigissallugulu ukua taakku nalunnginnamikkit assersuutigiinnarlugit futsalimi sungiusaasumik pikkorissaajartortussamik noqqaaniarutut taakku kina toqqassanersoq. Imaluunniit KAK-p ataani aaqqissuussaq. Sungiusaasunik pikkorissaajartorneq imaluunniit Sisimiunukartitsineq arlaat. Tamakku eqqarsaatigalugit tassa arsartartut kattuffiat suleqatigissavarput. Hans Kaali, sungiusaasut ingerlalluassappata suniguna pisariaqartitsisusi? Sungiusaasut holdimi pisariaqartippagut isummersinnaasut amerlasuut ila aamma arsartuuniarluni paani silataani aqutaalluni aamma iluartartorujussuugami takusinnaanngisagut paani silataani sungiusaasup oqarfigaluta. Pikkorissartarnerit Sisimiuni akulikinnerusumik ingerlasariaqaraluarpat? Suu, tassami ilisimasaqarnerulerniassaagut sungiusaanerup tungaatigut. Qillaq, arsaattartutut sungiusaasut sungiusaanermut ilisimasaqarluarnissaat qanoq pisariaqartitsigisarpisiuk? Pisariaqartarpoq assut. Sungiusaasut tunniussinnaasut annertuppata aamma pikkorilluartornerput annertunerussammat. Taavalu holditut qaffakkiartussagutta pitsaasumik sungiusaasoqartariaqarpugut. Unammisaqattaarnerminni soorunami sukataartaramik pissanganartorsiortarsimapput, arsaqatimillu ilaat pissangavataarsimasoq nuannersorsiarisimavaat. GM-ernitta nalaani mumeqqammerluta ilarput pissangavataarsimagami paani silataani isilersugut anden halvlegimi sunaaffa meriannguataartoq. Pissangangaarami. Oqarsimalluni arlaat iserallalaarli iseqqikkumaarpunga. Kisianni iseqqittoqarsinnaanngilaq ila. Ilatta iseqqissinnaanngilatit iserniarit, isermat Qillap oqarfigaminga aallartilerlutigu arsaq. Hans Kaali, takuuk meriannguataartoq. Qiviarlugu kiina. Kiina ajortorujussuaq. Pissanganerinnarminik. Pissanganerinnarminik. Meriannguat. Angutit inersimasut ukioq manna pissartanngorniunneranni SAK-meersut peqataanerat kingulliussagunanngilaq. Ukiuni aggersuni inersimasuni ilaasalerumaartussat takkuttarumaarmata. Piitaq oqarpoq SAK-p S-68-illu kattunnerat inuusunnerusunut aamma iluaqutitaqartoq. Ukiut siuliit eqqarsaatigalugit SAK U18-eqarsimanngilaq. Inersimasunut ikaarsaartartut eqqarsaatigalugit. Taava maannakkut ukioq manna aamma SAK U18-imik pilersitsivoq, tassa S-68 SAK-lu kattunnerat aamma iluaqutissartaa tassaniippoq, aamma SAK-miut U18-imut ikaarsaartartut, S-68-miullu U18-ioreersut aamma ataatsimut Aamma taakku iluaqutigissavaat taamalu aamma sungiusaasoqarnikkut. Taavalu tassanngaanniit uattaliningaanniit inersimasunut ikaarsaariartorneq aamma pilersaarutigivassaavoq sungiusaasuit peqatigilluinnaqqinnaarlugit. Taamaalilluni kinguaariit tulliisa nikinnissaannut aamma ukiunut aggersunut piareersarneq suli Sisimiormiunut nukittaneruleq taama oqartarpara. Klubbitut ilissi taakku taakkartukkatit aallaavigalugit soorlu siuarsaaneq, piareersarneq, sungiusaasoqarneq, aningaasaqarneq, tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit suleqateqarnissamut aamma pisariaqartitsivisi? Tassa tamaviisa pisariaqartippagut suleqataarusuttullu. Sungiusaasunut ikiortit, sungiusaasunngorniartut, aningaasaliiussat, sussuna tamaviisa tassa sungiusaasumullu pikkorissaanerat tamakkua suliassalerusussuuvugut imaannaanngitsumik neriuppungalu ukiuni aggersuni iluatsilluarumaarlutigit tamakkua pingaartumik Sisimiormiut arsarnermut naggataarnersiornermut ilaajuanalissappata. Sisimiormiut angutit inersimasut isikkami arsaattartut nunatsinni pissartanngorniunnernut annguttuaannassappata SAK-meersut neriuutigaat arsaannermik nuannarisallit peqataanerulissasut minnerunngitsumillu arsaattarfeqarneq piaartumik aaqqiivigineqassasoq. Tassa neriuppunga arsartut sungiusaasullu nutaat tassami. Tamarmik arsariartalissasut takkuttalissassasut siuariarniassaagut suli anginermut. Arsariartarniarlugu amerlalluinnarmik nuannernerusarpoq sukataarnarnerulluni. Uattaaq tassa arsartartut arsariartassappata kommunalpolitikkertagut eqqaanngitsoorsinnaanngilagut arsaattarfipput taama ajortigisoq. Maannakkut suliassaavoq. Nutaamillu eqqarsassappata kaammattuutigerusupput apitinnagu suliarisariaqarpaat aappaagu apereerluni aputaarpat nalussavarput qanoq isikkoqarumaarnersoq taava nutaassaq ukiut tulliuttut suliarineqartussaassaaq. Taamaattumik arsartartut makkua inuusukaat siuariartornerat iluatsissappat aamma arsaattarfimmik piareersimasuuteqartariaqarpugut. Sumummi taava nuunneqarsinnaava taakaniissanngikkaluarpat? Tassa qaarsuunerusumut, qaarsumik toqqaveqarnerusumut nuuttariaqarpoq. Qinaasisoqarsinnaavoq Sisimiut iluanni. Arsaattarfipput massakkut itersai amerlanermik arpariat qassit uppiinnartarput tassami. Arsaattarfipput ajorami. Taseqqiisattarlunilu siallersimagaangat. Paani tummaanni imaaliorujorpoq. Taava tamakkiisumik atorsinnaasanngilisiuk? Tamaat atortarparput kisianni soorunami taakkua avaqqunniartarpagut. Oqariaravit tamakkua itersiartornerit uppiffigisinnaasaraat ulorianarpa? Suu, assut ulorianartorujussuuvoq seeqqunut timimullu. Ima arlaatigut nikittooriaannaat ila arpariarfiit tummarnerlukkaanni ajutoorsinnaavoq. Aappaagu anguniunnerit Sisimiuni ingerlanneqartussaapput Sisimiormiut Maniitsormiullu paarlakaajammata silami. Taavalu aamma KAK maannakkut 2025 tungaanut qinnuteqartitsivoq GM-imut aaqqissuerusuttunik. Taavalu Sisimiormiut aaqqissuisutut qinnuteqassagutta arsaattarfipput aamma pitsaasuusariaqarluni. GM-imut atorsinnaasariaqarluni. SAK unammersuarnermi nummer femminngorpoq. Femminngorniunnissarli sioqqullugu Asiamiunut unammigamik SAK målmandia pissangatitsilaavissimavoq. T-41-noorluta naligiikkatta 1-1-imik taava straffeqattaartussanngoratta. Målmanditta Kentip T-41 straffertut tamakkerlugu annaakkami straffit pingasut. Taava femminngorniunnissamut anguttut. Tanngassimaarnarpoq. Tassa nuannerpoq. Uanga seeqqora asinik kikkami tassani taava. Napparsimavimmi isiginnaarakkit mobiilikkut. Napparsimavik nippaallugu nilliasaqattaariarpoq. Illit campiminngaanniit qimagukkallarnikuullutit seeqqut pillugu. Suu, campi ingerlanerani nikikkami seeqqua. Taava napparsimavimmulukkaarama. Hans Karl, tassa sungiusaasuutigalutit arsartuusarputit. Taamatut inissisimasuulluni qanoq ippa? Soorunami amigaateqarpunga paani silataaninngaanniit, kisianni arsarluni qanoq aqutsiniarluni ila isertussaanisussaat tamakkua amigaateqarnarpoq trænereqatissamik. Massakkut kisimiinnerusarpit sungiusaasutut? Naamik, ima tassami. Tamatta qanoq holdimi isumaqatigiittarpugut soorlu Qillaq, Nukakaali, Mikisulu isumassarsiallit atortarpagut. Pissartanngorniunnermi klubbit arfineq-pingasut peqataapput, normu femminngorniunnermilu SAK aamma UB-83, tassa Upernavimmiut, unammigamik tamarmik ataatsimik isertitaqarsimapput, taamaammallu unammineq straffeqattaarnermik naggaserneqarluni. Straffeqattaarnermilu UB-83-imeersut iserteriagaat arlaqartut Kent Olsenip annaattarpai, SAK-milu arsaqataasut ilaata Bjarne Andersenip mobiliminik filmiliaa takulaassavat. Kent annaasseqqippoq. Isertitseriartoq siulleq annaanneqarpoq. Kent annaasseqqippoq. UB isertitseriaraluartoq. SAK femminngorpoq, UB seksinngortoq. SAK UB-83-ilu straffeqattaareersullu unammineq 5-3-mik inerneqarpoq. Piitaq, illit unammisaqattaarnerit taakku qanoq malinnaavigitigaagit? Tassa uanga suliffinnut atatillugu angalagama ullut taakkua. Kisianni ulloq ataaseq Ilulissani naammattoorpara. Sinnerani mobiilikkut malinnaaniarsarivagut. Taava ilai TV-kkoramik, ilai mobiilikkoorlutik. Taava fjernsynimi takoriarneqarneq ajoraat mobiilikkoornerusarpoq. Qutsavigaassi SAK SIK-mi arsaanermi immikkoortortaani Peter Olsen arsartartoq, Qillaq Jensen inuusuttoq, sungiusaasoq arsartartoq Hans Karl Olsen. Qujanaq pulaarassi. Qujan.